Hey, besiziva indaba zokuba uMpumelelo noVuyokazi abasekho kunye. uVuyokazi esithi ke nakuhlukene noMpumelelo, kodwa andifuna uphosisa beningomnye wabantu ebengayikholelwayo loo nto leyo. Kodwa ke ngoku ziphumile iindaba zoba behlukene kwaye kukhona neproof echazayo loo nto. Molweni yinda namkela kuMamgobhozi TV. So kukhona uMamgobhozi onguLady Londi on Facebook oye wasiphathela iindaba zikaVuyokazi eziconfirmayo uba indeed uhlukene noMpumelelo. Now uVuyokazi ke kudala eveza into yoba kasekho kunye noMpumelelo. Kuqala waye live on Instagram wathi ebantwini bangamfunela umalume wabo okanye obrother babo ngoba yena usingle and available. Waphinda ke wathi enze i-Q&A kwaku-Instagram. Kwakhona umuntu ombuzayo uba sithandwa sam, are you still in that relationship? Waphendula yena wathi nope. Zonke ke ezi zinto zenzeka emveni koba sibonile kwi-reality TV show yabantwana bakaMseleki ebizwa ngoba Izingane Zesithembu, uVuyokazi eveza uba bengasathethi noMpumelelo. And then uMpumelelo ngoba kaloku wava kuThando Nesithembu echaza uba ufuna utshata neVirgin ayenze unkosikazi wakhe wokuqala. And ke uVuyokazi uthi yena wayengamxelelanga yonke loo nto leyo uMpumelelo, so bengasathethi ke ngoku naye. Ngoku indaba esizivayo eziza noLady Londi on Facebook zithi uVuyokazi uthandana nomfana ekuthiwa nguXolani. Lo mfana ke kuthiwa nguXolani ingathi unaye umntu wakhe anaye. So andikho surprised ke mna ke ngoba uVuyokazi uyiqhelile into yoshare i-boyfriend. So ke ngoku uVuyokazi ukwi-relationship entsha apho ikhona ingxaki ke ngoba lo mfana ufuna utshata kwaye uthi kwi-girlfriend yakhe ufuna ukwenza uVuyokazi abe ngumamkhulu, then yona i-girlfriend le uVuyokazi afike ekhona ibe ngumamncane. So le ntombazana ke ngoku yona iyakhala ngoba kaloku zange axelwe nganto yaSithembu to begin with. Njengoba besibonile ke kwesiya sakwaMseleki iSithembu, uVuyokazi ngulo ebekhalaza sithi yena uyaphuma uba akazukwenziwa umamkhulu. So ke caba nakwesi iSithembu uVuyokazi ufuna ukwenziwa umamkhulu nangona efika. Enye into ke eyavela kwi-comment section ngeyoba uVuyokazi uyathanda ungena kwi-relationships abesefika ebantwini babantu afune uthatha indawo ngoba siyamazi nakuMpumelelo wafika enoNompumelelo, then ke ngosuke uMpumelelo ahlukana noMpumelelo waba ngumamkhulu. Ngoku ufika emntwini osenomntu wakhe sesenziwa umamkhulu. Abanye abantu ke bayamgxeka uVuyokazi uba uyathanda uzifaka kwezi situations zesitiki ngoba caba lo mfana wayetshatile notshata uChef Xolani. Lo umfana unguchef njengoba senibona ke apha kwi-screenshot. Kuthiwa ke sesukutshata wehlukana nonkosikazi wakhe, kwabe sekuvela abanye abantu besithi lo mfana uyathanda noShela apha kuFacebook njengoba nibona le comment ndiyifakileyo. Hey, asiyazi ke ubunyani bayo yonke le nto njengoba nisitsho uba nathi siyifumana kuLady Londi, uMamGoLady Londi on Facebook. uMamgobhozi uyabulela kakhulu ngokuthi nibukele le video khanikhe nitsho ke nake nicinga ntoni ngayo yonke le nto. uVuyokazi ke uyamlandela umfana on Instagram, so ke bayazana somehow. Bye.